Konsellu Ministru aprova proposta lei ne'ebé aprezenta husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, kona-ba alterasaun dahuluk Dekretu-Lei númeru 3/2009, loron 15 fulan Janeiru, kona-ba Servisu Nasionál Intelijénsia, SNI, iha Palásiu Governu Dili. Ministru Prezidensiál Konsellu Ministru Fidelis Manuel Leite Magalhães informa asuntu ne'e iha Dili, kuarta-feira semana ne'e, fulan Fevereiru tinan 2023. Tuirmai, ohin Konsellu Ministru aprova proposta ida husi Señór Primeiru-Ministru kona-ba alterasaun dahuluk ba Dekretu-Lei númeru 3/2009, loron 15, loron 15 fulan Janeiru, kona-ba Servisu Nasionál Intelijénsia, SNI. Tuirmai, Konsellu Ministrus mós aprova tan projetu Dekretu-Lei rua, ne'ebé aprezenta husi Ministru Transporte i Komunikasaun, kona-ba transporte aéreu internasionál regulár no transporte aéreu internasionál la regulár. I Konsellu Ministru mós aprova dekretu governu ba kalendáriu operasaun ba resenseamentu eleitorál iha rai-li'ur. Konsellu Ministru mós aprova projetu ida tan ne'ebé aprezenta husi Ministru. Ho projetu dekretu-lei ne'e hakarak atu hasa'e kapasitasaun institusionál SNI nian, liuhusi reorganizasaun estrutura ho korrespondente sira, kompeténsia no adapta lalais liu, konsetáneu ho dezafiu ezijénsia daudaun ne'e. Reportajen Sabina Sansa, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.